with practically you are using your hands kana your body to do 1 2 na ba withia we mwene no we yandike mawia kana no wandikane we mwene ukeyandika kana ona unit uko na ando ingi mayetwa mawia maza ni kwitha you ando menda ando ala skilled mena maundu matona kwika matumete their own yeah. Asi yengi muno kwa misini manengete wi universities okay wa mwana nganya ni wandi university lakini mundu la wathi TVET we saithia niko uno kubuthwa muno ne chao kiutumazi matanenga wito TVET ni bwitha maina umanyi wa kumana ba TVET kwika wata kana course wiwa nenda kutwa course we ni bwitha maina umanyi wa TVET na university kana na butene twa tutona kwasia society disi ni metata kikamba nima kumasia muno ilangu masia mwana wakwa ni wendi university no betie ni wendi university na pau wesaidhia twenda tu ula wesaidhia ni wamana kaka na mwetu waku kana mwana waku wendi university ni kwitha wenda kuona ekite that ngovia sio degree tisawa but you toka twabika bandu wesaidhia o you degree ne mbingi actually you mundu ethi bandu endete kumanda wia ena degree akethi ongi wikite PhD na masters lakini you Kenya kana you the world pale bikite you twena mundu ula wina skill kindu kingi kitona mongelela nondu wa umani wesaidhia ne wingi banga ni kwetha you inyonde moyusisia ndi wina degree but you ula umani wa kwika maundu na moko maku kana akili niwo oyu kwendekana muno ukaisia labor yo mundi withia ni advanced team this yanza tiku Kenya anu menda andu ala mesi kwika maundu ukaisia you twina photographers ni mo content creators ala ukwithio na ilobi kana okondo streetini mambete twino me ukona bisa that is a skill mundu aindie either 3 to 6 months amana na yu mundu su ni weyandikie and is earning very fast so mundu su ndabe yu inyonde ni madini mweka degree akeso kwata mbesa iswinde aya you still need that person ukweka photography mundu ona wathi umanda wiaba we watwete to passport where will you get it kwa mondono kwa mondola so we still need this labor ko ni so tukwasia hii asei paumosi you know mienda notion ya degree ni kwitha by the end of the day twitha tuyenda mbesa na nikana maisha maende na mbesa siva kubi yes na sio na mama huyu amaiwa soma degree kwa unongina TVET yes imanizo isi akiyobundu wasia mono ando wasi menda mwana wakwa manyekeni wathi university na wezethia notion isi alika musikana mwana wona tanathi university no walukile imanizo cia TVET ni cia alamanaekie nai motianine kana ala matanae kanesa dikazema naekie nai ala matanae kanesa bi motiani wa maleta uthi TVET kana TVET who is supposed to join TVET ti mundu lo balukile na oyu twekwasia mundu no balukile motiani aye akitio telesa ithio nde ona kwa naku maybe uwakwitha twenda we saithia twi matakitali twi 1 2 3 lakini we saithia peo bandu twabikie twakito ubindwa what to do aya kanaka kakwata grade ya D for example kaina kwata A and actually musei wako no wakasukumite ya senior mwitu wako waliokwata kina ndikakone kana tiba seo na musei yewo no kana kuwa kwitha keta landed on another field or you TVET ni bikite kiasi cha kwitha nimeutambwa pia on sports wakwitha kana uketa landed on sports kwa na wakakindile ile maono ma ebukuni maybe kana kuwa kwitha ngai akabangiye ukona nesa sports again ni kwitha TVET ni maondo na kwitha we equipped on skills
wiwakwitha pia kena talanda ingi ya kwika maundu angi ikasu pe for example no twasi an example ni graphic design graphic design ti maundu ma ni wathi ni wosa video pandu alusini na mwene alusini wakuya no kwenda chao no kwenda ka tape ka kuonya alusi yake na ilata unusu no kuthi eke maundu ma graphic design eke editing na ikomba ni sianesa kindu ikomba ni siata idea asoma bahaya degree na ndeno manyolo wa practical ndi kwa sia degree ni thuku but no we advance from the practical bit to degree level ni kwitha kila mundu wina positivity yake yes. So no wambie bandi TVET ni kunenga musingi wa kwambisia ni kana wisi ampata bayo. That is it. Okay. Yes. So mundu utekite form 4 kweli no andike TVET. Yes. For example, kangu nenge example. Mechanical engineering. Mechanical ni maundu ma kumana kusobia ithangali biki you know. So not only maybe out of trust poverty kana disadvantage in another field asima kumataitha na uwezo wa kusomethia ukamina class 8 form 4 you know waikela bakati kana omwitu oka kwati kana no mathina 1 2 na aumia class cha class 7 kana class ya form 3 na akosa mundu wa kumfund aende kana kuni uthika kasoma mundu ma beauty beauty ni ubundi utumia moko mako na within 3 months webingwa saluni yaku na ake wasomea motorbike kusobia motorbike kana ngali actually and also moto need background no wathi nake akwata ngali yosobia akwata mbeza siake mituki ndabe mundu usuyu ketha ndu na musomethia TVET kana ndu na mwesilia masomoni asu pa ye musiethi utwika mundu wiliata king'enyi kana for example no atwike mundu wa kuya isamwisi kuya methe nani ndiye ndo iweta munono kana ikaete siasa ingi yeah so basically mundu utamini take class 8 kana form 4 ni kwisila bau akasoma Kaskule ya wati kuitu yeta wakamina ando mameta wakamina thena lakini yeta wakamina thena nondo ni kwithiwa mundu wa uma class 8 na musi wakende no tonyi moto wale kaneza ngutwa baya kamina thena na kindu chwe sethe ni chanenga sana trauma mono sikekia viti sikatoya kamina thena lakini kamina thena ku niko kena wekwa tundu kenenga amanyiwa utweka isi andu wangi oyima thisi lakini kwatema kwate kana kamina thina kuge kunenga utweka kana skuli no cia kiubundi si kunenga utweka au nuko na serikali ta bothete kana ta kunenga kipaumbele skulu cia TVET. Yes ni nengete kipaumbele skulu cia TVET na no nasi nitugie mobea serikali witu na pia kaunti situ ndu wa kwikia mkazo yuluwa TVET niki nundu nimonanitie kana ona kwitha we disadvantage kulia komina form 4 na kukwata maths masio you can be something by the end of the day iyo maanisha kana ala vitu no mometha maitambulika ona asu matai sa ukwata kinduku ni matambulika omonthi the government ona okasisia or the other day no mosumbe aitenyota kana kala kena akili nike utumia mbesa isu either ku advance kisomo chako nundu aingi wa mungu iwa niwe no meuthi mbesa isu ni mana akwatie na mayana cia thena lakini mundu la either ni wasomete TVET kana akasoma masomo asu ma kuongela ni kitata skills kikamba utwika ni mana indie mongelela mabiasala mo na maendeye you know so serikali ni tatite undu batoneka we say there on a university la sibo sina bado TVET in them besides having the degree units yes okay competition ya mau ya banza vili ya
alama minete TVET na alama ena degree hii competition ithili hata competition kwanza yune more competitive nundu ukasisia katika undu maisha maendete twenda ndo asuma mekete TVET na ndiye ndo kathi ya TVET muno lakini twenda ndo asume na skills nikwitha watato sisi apia na plumbing alama sio kasia wita hundi ukamwea ikiwita kwa kibloki asume ta plumbers watato sisi the other side no kona and to meta make it ICT asuti mo graphic design na maondo ma technology or yune kukite AI that is already skills ila to quick students nasio ukadhi ukasisi anoma make it electrical engineering sima waku ona nomba ona kabalbu katekwa kana ndwenda ukakwata uita electrician so basically TVET ni TVET muno kana nango ino twikite ona ngua fashion design yes ulo kutumia ngwano ni mundu usu wikite that skill ya kutuma ngwa tuimita tailoring tene twamita mabundi tailoring wawe rose guli ajalani ile ajalani kuka siro kuketa kaibudisia lakini you meitwa fashion designers na ukasisi you kila mundu enda mitindo la mpya ya ngwa we say there ningi woni waila yes TVET usi na miyo ya kuyana kwikithia kana manyuala matipu ni makwata moto kala mailite kana serikali ni tatite actually you no twasi twenda more funding nundu you aingi mo ni alama tena kipato kisio kwa uni tu kwenda pia nundu wa workshops we say there ni say people wanesa kwa uni tu kwenda a lot of funding either to the colleges kana itu sita vocational colleges for vocational we see there muno na kuni simu tena ni sita vocational na mbingi sia national government na imwe dikwikwatya kana makanisa ni matata lakini matumasiana the national vocational colleges yes kwa hiyo tu kwenda more funding ndo wa workshops na modernization equipments we say there ningi equipment ile sasa atende you sende TV nukete na vile kwa ndaje mwaka tu wa makosa alama thande ni wa TVET no ando ingi mathesi yuto iswa watu ya fashion design ando ingi mese oya wachalani pe mwito ba mose wezi uyozo ito wachalani uzunage makanika maweka makanika uzunage tutabi oyunu sisi ndise participate imwe kati wa kosa la sitha thande ni wa TVET neta sievana na wezi weta utabia no mwasitao na uyusitao okay kamba no ndeze okay na Sandy Betty amakati wa makose sana meka katika TVET TVET ni kwasia pe electrician kana electrical engineering asuni alama kwa tangana na chao stima no twasi na stima angi no twasi meta wa automotive engineering asuna mo ni alama kwa tangana na chao na angali automotive no yo mechanic kana makanika ila asi angali ya kwa mandi mekanika service angali yuni mwasu meta wa yeta wa mabiosu yeta wa automotive engineering to mabuni twenda kwa graphic designer asuni mama tetha sia saingine wona kango nenge example ni kana wese dia mundu intoa masino wa ile wa mundu gwasia ni wona kazi cia losi kana okona kazi cia mathiko kana o cia maciade kana poster isu cia ni andometa graphic designers asuni mo meka design ya undu ukwenda kakadi kekale withiwe mutabia nenda ukekalio wisaidia ningi nikendesia kwa une twithano byo switwa graphic designer na byangi na moto meta welders ala makubebesia welding welding nienda mundu ambebesie ndilisia okay andimia mwamo nendo change nume katika mwamo wa wood wambao tricky wa you know aya twina alama sio cha fridge
kana even mobile phones o yuyu simu yaku ni kwikani ni kwanangika kana kiyo kana yase wenda kakava ala mekiani yao toasu maindie mebundisia yes aya twina oyuyu ukasisi andu ingi na kuya mesini ne mamuviete from stima makadika to solar kube solar installation andu ala uku expect make solar ni mema no asuma so mete TVET yes kwa nenda ukathia TVET ni kwitha mithe nani kiuyu nicho twailete kwikia mukazo wisethia ciana citu irrespective of having this degree meona kala ka skill additional wisethia na imantha mawia no tona kwiyikia wia wake na moko make akwatoke yes na yake wia wake no wandika ndo angi na yuyu actually you keka kila to door to door tutavitia sei tutavitie makanisa wisethia wadino ni spread tamwaki in the desert kana kila kana kende na skill nundu kena skill nikaandika na poverty yondo andu matu yaku kamba witu ai tuthina no kujua wimaanisha hata kujua no andu asu nimo you ekanamba kuma ute vaini ngunenge example mukamba ni wa associate ya wamono na taili utataili niwese ni matukuthisi nundu wakwa cia tutesa taili lakini no ni vitu sio basingali pia tukama service ati kama solela so that is a skill from TVET na betini ngwendo kuya kana no we on that skill lakini ndina balua pia TVET ni tambwa kana oyuyu no uthi uka advance over ini kidogo ukanengwe balua ni kwitha already you have the experience and what it takes kwa kumaanisha kana ni wise kwika undu wika ni kwitha wina skill lakini ndwina balua so uyika lu ni kwitha we wona ni wabikie utesi kana no witu wianza na nimeenda balua kwa uno ukasoma kwa binda yini ukanengwa balua ni kwitha already you are experienced yes ni message iboto no nenga si ala ma discourage ya cia nacio kulikanthini wa TVET ningwenda ku encourage sei wisethia ni mosa kinu kwa wito na kana kaku kebumosi oyuyu ni maminie form 4 mamina form 4 ingimo we wakwitha matenevita undu tuna expect ya na kana ku usute kwa cia niguo mwiso ninguboya musei we bumosi kana kusisia uitwae college ile bitukithitwe ni TVET kathi kasome kakwate utwika wa kwika kwitha na skills no twika ma kwitha katona kwiyika kombene maundu na colleges ni mbingi lakini sisi awisaidia wishwa na which college utwakana ile kutambulika ni TVET yes kwa mwa skulu meo kwa mate mandikithe ni TVET ndiye ndo koti mwe lakini ningi no sio maketha mayeka due diligence ni kwitha ningi serikali ya bitukithia maundu ma TVET andu ningi tio mokedile makune biasara na biasara andu to meukona lakini ndwithe we mwangalifu yes no wendo kwa form 4 umundu ni form 4 live form mundu like form 4 utona ndana kwata zero ata grade lo kwenda kana ndana kwata grade to no motwa university utona umwe atwise inge magila simu yakango twa course yase ndienda course ngone kane somea ndizindi sieta wabutene yondula sieta wabutene ndikwenda ononeke ni somea course wamwe course eiwata ila siesi atene utona kumuthuthia ni thuthia mwitu mwanake ketha no minie form 4 ona nongo ni simu tukwatianie na ndio nengela tumeta career guidance ni kana ni mane tananda yaku kana wetha uyenda kwika chao ni kana ngu guide undo batoneka yes ukamotavia kana no athi no uthi college ukeka course nawo wakwitha wende ne maundu ma beauty wakwitha wende ne maundu ma fashion wakwitha wenda kwika IT kana ukeso become nurse you know ona uni mekwika nursing assistant atende sema nurses yes
that is also a skill. Ni kana baadaye wise ku advance na muno yuyo na netu kuona skilled labor ni ye kwendekana muno kuyanza this yanza kwa utwanzisie ukuua ni kana wisovya utwikikila wenda kulio bita hiyo maanisha ni mwiso wa maisha hapana actually you wewe na kindu ngai ukwathite kwika kwa unongitha twanzisie ukuua nesa tukumbanie ni kana indi yu twikikila wenda yes musio kwilo ilo kwacha mwana wakati natatio munenye na munenye alike ni mutoeka course ona ka utuma kana ni mutoe kio beauty therapy kana ni mutoe akatuma sita wa garments kana sita wa akatuma isindu taisu na nokolea nondo embia nimeomothekea ala mana soma na kema mothekea memwe ndiye kwika kindu kiratedia ano kwenda kunena nyanaku kana no kwenda mwana nena nionaku kumwa device yes yulo wa maundo taso no etha no endo manenga namba yako okay ni asante Betty ndwebu so you musiai kana mwana kana ulokwitha ayendo nena nyanakwa ikane munenge namba ya simu wisethia netwa nena nya na maundu mayetha me maseo na mwana nake ayedman moyo witu ni kuona kana kaende nesa na kumusiai uyekana na stress na witu nenge mwana ni kana nake wisethia ningi no watwika kila wenda moyo wa musiai yeyote ni kuona mwana wake ende nesa namba yako ya simu nongu ni na 0741 11 33 43 kanzi okenge 0741 11 33 43 no ni kuongele namba ingi in case isuke saidi ya yulika 0740 540 516 0740 540 516 nitawa Agnes Kipto. Yes. Ndeto cia kuciamuria kwa musesi witwa Mutongo TV ndo oyu ndipeka kazi nikakwa nikamini yako mvona akathiti kila kenda na mukulia twenda ki ndesi in fact confused ndesi kila kwenda ndana kaneta muno obukate ndesi kila kwenda ni mulianelie so ndesi wenda ta maisha ni make na obuto ndanesa amwa teto cia kuciamuria na we advice kithape then we mwene weka decision wa advice ndo tona kweka okay ningu advice pekana keletu na wekana kamwana oyuyu wekalanga muno ndinu eyekwetela mundu niwo kitomietela ni wetata ni maanisha kana mwitu nukuka notona ikalanga wetelangite na o mundu ngibukando ayuka ayovendwa mawazo na oyeko iskulu no itwiko kendo kingi omundi one ngoboya kwandaya sisia ungonie simo kana mande nguteithie we mwana mwitu mwanake omundi uciana ni ciuthibaya mosi ikaya muguka kana ikaya isamuitenzio na itwika kendo kingi lakini nondo we very young na ngai akumbite ni kana withe kindu na witethia andu angi nangi kana kuka kazi nkaku kanange ningu mabo ya weseithia mai kanange youth yo nundo onayo Biblia ni wetete kana enjoy your youth lakini uketha waile kwitha na usungio wa youth yaku watumiyata kwa oyu ni kwitha ni kaile umia form 4 kazi ni waku ni umia form 4 ngwatanye nake ni muteithie wiseithia ningi ni wona nzia aingi mone mu form 4 no isaithia kana kuni confused okay kana ina matarajio ala kanenda kethe kindu kina lakini kaine bikiyo kwata nda kwenda uciokia na nde kwenda uciokia nondo kamulasimithio uciokia ona ni tukuona some of suicidal cases kana kalasimithwe kuciokea na kabanga kweyumia thayo twikabike bau nondo nacio pia ciana ici no cienda counseling ingi ciumito mesini iyo na maundu angi na angi maingi wiseithia kana kuona kiliko chako si settled tungi ni tukuona by future ni kwitha mosi kuimbesa kaisi keikata
nikienda kuendea lakini not possible. TVET or UU sina masomo ma mbesa nini wisaidia ondo mose onange nitumanenga sponsorship kwa hiyo nituvoya possibly money rich wisaidia nina mateithia makazi nosu kutoma bano mbona nyanake. Yes. Thank you. No, we are not kukonenania na cia itu acie na mono alama na minute form 4 kwigire kana no amateithia alama ikwite ngoma kacia ndio na ndiende yo thoma ni kwithiwa o ni ngobuthi ici imanicio cia kiobundi ni watabo pata wa manicio cia kiobundi ti undu andu manacio sabu mbene ci kunenga otwika wa no wiyandike we mwene wa mino kwata skills ukeyandika we mwene na we create jobs ukasethia no wandike andu angi iva hotel ni mubiano ndo kwatiana na itu nyene kwendea muthenya wa kwaila nita wa Betty wa Mwania. Inu ni Mutongoi TV.